Ndumiwe. Kandi ukize uzogaruke ku kazi. Birabakoze. None nahise kwanza tubwire ubabarahe kwanza, uguhaye iki? Kubera ko biraducanga kugira ngo baguhe nizo fagitire. Baguhaye iminsi ingana gute? Vyagenze gute? Ubabarahe? Ufise ingorane nyabaye? Kuze ndavuga ati yuko banzanye ngaha ngo nuzuye amaraso, wabyumvise? Nuzuye amaraso, ndumirwa. Ntibaze none bamfashe ku nguvu, ntabura ikintu notahura. Babanza baranshira mu maserumu, kandi serumu urazi ukuntu ziba zizimvye. Kuzi bakubwira ati iyo ugiye kuronka ibibazo nta n'umwe abimenya. Mundebe, numvise antelefona. Mpore, mpore, mpore. Antelefona ambwira ati ayisi sangaha nanjye kurambwira ati ngiye gutora urya muti urya mama muje gutora examen ati reka ngende. Ndagenda, ibyambaye uko rero nibyo. None nahise we twagusanze uryamye mu mazi, wahuye n'ibiki? Wabonye iki kugira ngo urinde mera kurya anya? Kuze hari ibintu bigoye, sibyo? Kuko nanjye naje kwisanga ndyamye ngaha mu bitaro, ndabaza nabaye iki, bambwira ngo bakuzanye wuzuye amaraso, ndabura ukuntu. Amaraso hehe? Ko mbona umenga ntiwakomeretse, mu maso umeze neza? Kuze ubu sindiko ndatahura, kuko ndaja kuvyuka nsanga ndyamye ngaha, ndabaza nabaye iki, ambwira ati ntahise. Bakunzi ba Inyishu Meze, ndabaramukije bivanye naho muri, mwiriwe canke bwakeye. Ni kuze John kandi ngarutse imbere yanyu. Ndabona umuganga agomba aze kukuvura. Nice, ibi ni biki? Nice, bite kwanza, ubu umerewe gute? Kuze yabonetse. Nanje ubu umerewe gute, Nice? Nyene mbona. Nice, ubu kwanza ubu umerewe gute? Urwaye iki kugeza kuri uno mwanya kumeze ubu? Bazi kuze cyo gukora ngiye ntahora ntahura, nanje nibona uko nyene, mbona uko nyene nicaye uko nyene, simbona. Nice, wewe washitse ngaha ryari kwanza? Kuze ndibuka urya musi tuki gutora umuti urya wa mama, sinibuka byagenze gute, kuko ndibuka twari kumwe na Bobo, na Bobo ndibaza yarabibona, niyo twari turi kumwe tugiye gutora urya muti urya wa mama. Gusa mbona Munebe aguma ampamagara, ndamukurikira, gusa aho ndamusanze akaguma yegera imbere undebe, sinzi ukuntu hari ikintu yari yasize umenga nakabahasha. Ndavuga ati reka ndabe n'ibiki, ntazi abakunzi banyishimede barabibonye, sanga handitse nawe uzopfa ejo, nawe uzopfa ejo. Sinatahuye hakiri ngaho nyine, sinagiye kumenya byagenze gute, numvise nzungurirwa, niho naje kwisanga nari niga kwa muganga, sinzi ukuntu byagenze. None Nice, wowe kugira urinde uja mu ishamba, wowe urazi ko honyene amategeko y'akazi yuko imbere yuko uja ahantu utegerezwa kuvuga, utegerezwa kubwira umuntu kwanza. Je chef de programme ntavyo narinzi, urumva ugaca ushika utora umukameramani, mugaca mugenda gukora kandi mu ishamba. En plus nk'ubu iyo ugira ucuba, iyo Ben atahaba hafi, directeur technique Ben iyo ataba hafi, bamusange kuri biro, wowe wibaza ko vyari guca bigenda gute? Kuzi bakubwira ati iyo ugiye kuronka ibibazo nta n'umwe abimenya. Mundebe, numvise antelefona. Mpore, mpore, mpore. Antelefona ambwira ati ayisi sangaha nanjye kurambwira ati ngiye gutora urya muti urya mama muje gutora examen ati reka ngende. Ndagenda, ibyambaye uko rero nibyo. None Nice, we twagusanze uryamye mu mazi, wahuye n'ibiki? Wabonye iki kugira ngo urinde mera kurya anya? Kuze hari ibintu bigoye, sibyo? Kuko nanjye naje kwisanga ndyamye ngaha mu bitaro, ndabaza nabaye iki, bambwira ngo bakuzanye wuzuye amaraso, ndabura ukuntu. Amaraso hehe? Ko mbona umenga ntiwakomeretse, mu maso umeze neza? Kuze ubu sindiko ndatahura, kuko ndaja kuvyuka nsanga ndyamye ngaha, ndabaza nabaye iki, ambwira ati ntahise ngo twakuzanye wuzuye amaraso, wumva umeze nk'indembe, ndabura ukuntu ntahura. None Nice, ngaha anya wewe bakubwiye ko wamaze ikiringo kingana gute? Indwi yose iraheze. Indwi yose iraheze. None Nice, ndakubaza ngo kwanza aha anya ninda kugwaje, ninde mubana ngaha? Uze bakubwiye ati ibibazo byaje biraza. Umusaza wanje yari yambwiye ati: "Nice, reka ku kazi." Ndabyanka, nzogira ingorane. Ndanga kumwumvira, ariko ubu ndiko ndabibona. Aha nakubwira yuko banse no kundekura ngaho kwa muganga. Urumva rero nta n'ukugwaje, kandi rero wowe ubu wumva umenga wogenda, ariko banse no kukurekura kwa muganga. Kuze ariko iyo umuntu avuga ati bansi nofuma mpfa nkareka kuba umuruho ku bantu, kuko ngana kubwira yuko duheranye amahera ashika ku 670,000. Bisana kweri. None muri ayo mahera yose rero nta n'amahera make mufise yo kuriha? Uzi ariho umusaza wanje yatanze 100,000, nanjye yari amaze gukora muri iyi shimenti 200,000, umva aba 300,000. Twebwe nka kampuni, na twebwe je boss abimbwiye namuhanuye, kubera urumva ni je ndi chef de programme. Naho utari wabimbwiye, boss yari yanse ko adashobora gutanga amahera. Ikiganiro ntiwari wakimubwiye, jewe naje ntaco narinzi. Umuntu ze manager ikiganiro ntaco yarazi. Twese abakuriye Inyishu Media nta na kimwe twari tuzi. Rero ukaca ugenda ugakora ico kiganiro, yari yanse ko atamahera dutanga. Ariko je naramwegereye, ndamubwira ko ari umu collègue kandi vyamushikiye, twomuterera n'ivyo 100,000. Rero twebwe kampuni tuzotanga 100,000. Urumva aca banga 100,000. None nta kuntu bavugana bazi n'abaganga, basuka bariha iyo 400,000, mugahomba mwese, we ko ata wowe wumva atahandi uzoyakura? Kuze bakubwira ati uri kwa muganga nta buruma bubaho. Ahubwo sinzi yuko nosaba nk'abakunzi ba Inyishu Media, banavuga ati yuko barakundana si bashigikire kuri babakoze, kuko nanjye nangiye gukora igikorwa c'Imana, mvuga ati ngiye gutorera umuti ujya mu mama, kandi inkuru numva yuko ujya mama ubu ameze neza, yarakize, barashima Imana. Abaganga bavuze ko bidashoboka. Byakunda, kuko uri kwa muganga nta buruma bubaho. Tubafite 670,000. Urumva nyamara rero turonka 100,000. Sinzi ko nabwiye ati nk'abantu bafise umutima bamfashe, kuko nanjye nangiye gukora igikorwa c'Imana. Ntujya mama mukuru numva yuko ubu amerewe neza, ubu yarakize. Nanjye yaje araje kundaba afise irabiro, avuga ati: "Nice, ndagushimiye ku gikorwa warankoreye, nuko atakintu mfise no gushimira, ariko warakoze." So abakunzi ba Inyishu Media, je sinzi rero ico tugiye gukora. Twebwe Nice, kugira ngo urazi kampuni yacu si kampuni nini cyane hamwe bavuga ko dufise uburyo, naho twovuga kugira ngo tukurihire ngaha ayo mahera yose, numva umenga vyo umuzigo kuri wewe, kandi kubera ko ushiza gukorera mu ideni. Rero bakunzi ba Inyishu Media, jewe ivyo ntavyo numva, ntitwumva ko ayo mahera twoca tuyaronka ubu nyene. Gusa Nice, nyimba ubona bishoboka, raba uyu atiza mu muryango bazi, kubera twebwe urabona twebwe muri kampani ntayo dufise twovuga ngo ca tuyaguha ubu nyene. Kuze byaba bishoboka kuba naratashe ngaho kuva kera, ariko umuryango wakubwira ati twarakubujije ukanka, na musaza nje kugira atange ibyo 100,000 byabaye intambamyi. Ndasaba abakunzi ba Inyishu Media, bavuga ati arafise umutima, afashe kuri bakora. Bakunzi ba Inyishu Media, bon, jewe siko bisanzwe meze gusa, ariko muri kazi zimwe zimwe birasaba yuko twerekana umutima w'urukundo dufitanye. Uno munsi Nice aragwaye, nawe bishobora kugushikira ejo. Gusa Nice afise iyo ngorane, naho 10,000 vyawe, jewe ku gatwe kanje, Nice, jewe ku bwanje bavuze ni hasigaye 270,000 kugira dukwize, je nzotanga 20,000 yiwanje, nzokongereza kugira ngo kuri ayo 270, kubera je nibwo buryo bwanje. Umuntu yiyaga hahambije, niko bavuga mu Kirundi. Rero je nzotanga 20,000 kugira ngo twongereze ubwo buryo. Gusa nyimba hari uwundi ashobora nyene kugira ashobora kongereza kugira ngo uburyo bubone usohoke, Nanje nzohimiriza n'abandi abakunzi bawe bavyumve, n'abandi nyene baba bakuzi nzobabwira kugira ngo bishoboke. Nice, twizere gusa ko bizokunda, kandi ntucike intege, usikate tamaa. Nice, ndagusaba ntucike intege, kandi ukize uzogaruke ku kazi. Ivyo biraba gusa. None Nice, kwanza tubwire, ubabarahe kwanza? Uguhaye iki? Kubera ko biraducanga kugira ngo baguhe izo fagitire, baguhaye iminsi ingana gute? Vyagenze gute? Ubabarahe? Ufise ingorane nyabaye? Kuze nza kuvuga ati yuko ubanzanye ngaha ngo nuzuye amaraso, urabyumvise? Nuzuye amaraso, ndumirwa ntibaze. None bamfashe ku nguvu, ndabura ikintu notahura. Babanza baranshira mu maserumu, kandi serumu urazi ukuntu ziba zizimvye. Nice, ni sawa, ni sawa. Ego sha, muje kumuraba Nice, ntaco aba muri kumwe cyangwa n'abagwazi, ubundi burwayi ngahe nyene? Uze nka je ko nari ndi nkomeye, umuntu agwaye nagenda kumwitangira, ariko urabona nita abagenzi, nta n'umwe ndabona ngaha. Polisi gusa urabona ko ndi umugenzi mwiza. Nari naje n'ubwa mbere nsanga uri ndembe, uraryamye, ntushobora no kuvuga. Ndagenda ngenda nakoze ikiganiro. Ubu naho nari ngarutse, nari naje hirya y'ejo umenga bobo twahirwa ngaha hirya y'ejo. Yari hirya y'ejo, nsanga uri ndembe kandi nasanze wifutse igitenge nyene. None Nice, bwira abakunzi ba Inyishu Media basi ico urwaye. Se je siniko nditahura, sibyo ko je ngiye gutora urya muti, nsomye birya bintu, niho numva ibizunguzungu, numva bambwira ngo bantoye mu mazi, sinahura. Ahamye kuvyuka nisanga ni mu maserumu, ago natwe no gusara mago gusara, numva umenga nabaye namaze no gucanganyikirwa mu mutwe. Kuze ntabwo turi kwisi, ushaka kwitonda. Ingorane rero, bakunzi ba Inyishu Media, ndabashimire cyane ndaye mudukurikirana. Nice murabona ko turi mu bibazo, arimo yabira gusa, ariko nyene umuntu wese ni ibintu tudashobora kubicamwo twese kandi n'ubuzima gusa. Rero bakunzi ba Inyishu Media, bandaye mudukurikirana, bandaye mukurikirana Nice. Abakunzi ba Nice, mudushigikire turabe ingene Nice twamukura kwa muganga, kubera ari no muri hôpital ya privé, amahera abaguma baduza ku mwanya ku mwanya. Kurara gusa ngaha kuri iki gitanda cabo n'amahera. Rero urumva n'ingorane. Bandaye mudukurikirana kugira ngo kandi munadushigikira turondere uburyo bwo kugira ngo tumusohore Nice. Nice, wizere kandi Imana, naho abantu bose boguta, Imana izoguma iri kumwe nawe. Umviriza, naho uzomara umwaka ngaha, twebwe ndetse n'Imana izobidufashamo, uzova ngaha muri iyi hôpital kandi uzovaho umeze neza, ntuzofungirwa ngaha. Aya tuzofuma turya amadeni tugusohoza. So bakunzi ba Inyishu Media, ndabashimire cyane. Jana ndiko ndavugana na Nice, numve by'ukuri ingene amerewe, hama mubandanye mudukurikirana. Merci sana. Ndumiwe.